Já, ég Bjarki komið hingað á Ásvelli í fyrsta leik undanúrslita og þeir bara vinnu haukana. Hver svona fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Ég meina bara frábær tilfinning að hafa tekið á hérna í fyrsta leik og við erum komin með heima allar réttinn. Hvað svona fannst þér einna helst vera gott hjá ykkur í þessum leik? Náttúrulega varnarlega vorum við Já, mér fannst hún kannski í vörninni ekkert alveg rosalega svona á milli en þess á milli var hún fekið sterk og Kristó náttúrulega fanta góðu fyrir áttan og það kannski skópið það hjá okkur. Þið byrjuðu nú ekkert alltaf verið í leiknum, voruð þið eitthvað stressaðir? Ég held að það hafi verið eitthvað smá stress og yfirspenna hjá mönnum í hérna byrjun leiks, já, og það kannski enginn til fyrstu tíu mínunar en um leið og menn síðan fundu smjörþiðuna af þessu og taktinn að þá komið það. Eins og þú segir, nú eru þið búin að vinna heimaleiki réttin yfir til ykkar leikur á þriðjudaginn í Austurberginu og þú ert bara vantlega vel stemdur fyrir því þar. Ja, sjálfsögðu er ég það, ég meina þetta er bara rimma sem að hérna, þú þarft þrjá sigra út úr og ég meina okay, fyrsta verkefnið er búið og mest af tekur við og við ætlum okkur svo sannlega að halda áfram og hérna, við erum ekkert sattir, ég meina þetta eru tvö jöfn lið, þetta er spurningin bara hvort liðið er gráður að má segja í sigurinn. Við vorum það í dag, fannst mér töluvert mikið gráðari en þeir á sigri og ég meina, mér varst líka að halla á okkur í mörgum vafaatriðum í leiknum þar sem að við vorum í rauninni bara mistum hann, var flautað af okkur boltinn en ég meina, sigur, ég sátti við það og konir eitt nú lifir og við ætlum að halda áfram, ekki spurning. Gríðarlega vel stuttir af fjölmörgum breyðeltingum hérna á Ásvöllum í kvöld og já, nú er þið heimaleik framundan, vantarlega tróðfull höll og þið hlakki bara til þess. Já, breyðeltingar, þeir kunna svo sannlega að stíða bak við liðið og þeir hafa sýnt að ég vetur og ég held ég þóra að veðja að við setjum áhörundamet í Austurbörginu á þriðjudaginn.